Ma bi xêr. Ma bi xeyr. Se kena, rind a? Allah razî bo, ti senîn, rehet ê? Ez kî rind a, Allah razî bo. Senîn ê, rehet ê? Xêr mendî bê, ma kî rehet îme, rind îme. Xo name ke ala, namê to çik o? Namê mi Esma Kaplan. Esma Kaplan. Esma, heyecan esto? Valla ilk defa. Fina zî şima amê ma tîya çinê bîme. Ez bol zî qeherîyawa. Tamam mı? Kotî bîya? Ez Diyarbekir de bîya, wayê mi falan, birayê mi uca de bî. Ma marda xo na pîya falan şîbîm uca. Bado ma pê hesên va Çiğdem abla amaya tîya. Ondan sonra hatta ez bol zî qeherîyawa. Hiç programê şima nêviradana nê. Tamam mı? Sürekli yani seyr kena. Kotî beno wa uca va. Yani dewa ma şart nîyo ya da Diyarbakır şart nîyo. Kotî beno wa uca va, her zaman ez seyr kena nê. Hatta şan zî mi seyr kerd, şan zî bol bol memnun menda nê. Memnun menda. O dondurma programı falan bol da weş bi. Dondurma. He, valla bol da weş bi. Dondurma. Dondurma kamij kokim rindek werdene, mordemek mi, cenike, kamij? Valla Çiğdem abla da weş werde. Çiğdem da weş werdene. Çünkü özellikle yani mi seyr kerd da. Ama bol weş görüntü bi yani. Çok yani bol weş taklit vete bi. Taklit vetî. He, valla bol weş vete. Ha. E to, ti tika dewe de nêvîya, ma ameyme dewe de çinê vîya ti. He, valla dewe çinê bî yani, ama mi program seyr kerd yani, televîzyon mi seyr kerd. Televîzyon de seyr kerd. To nîya va ke ax, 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 amey mi nêdî. He, valla mi va mi çiçî kardo vinî da xebera mi çin ya. Şêrkerdoxê ma yê delalî, program ma ra zaf has kenê. He, valla bol has kenim. Ez meraq kon, sa pers kenê. Sima program ma pesewe to hewn de vênenê? Valla hewn de nêvîna ama ma bol bol înan kî yani şew ra heta şama ey seyr düşmüş bem, acaba şand kotî vijyeno, kotî nêvijyeno. Heta ci da xo bew yena mi esta uca de. Ondan sonra a vana ez Arka Sokaklar seyr kena, e vana nê ma Çiğdem seyr kime. Hatta kumanda ser ma tim dawa kem yani. Qewxa kenê. Qewxa kenê, qewxa kam cêno? Valla işte kumanda kewt kam dest. Cêde kuna ra kam dest kumanda? Yani genellikle a mi ra nimnena ama. Ya. Çermik akraba ma bol bol a, yani vacî biraz program qedîyeno. Selam yê qedîya. He, valla îna rê pêrin rê selamî kena, abi olsun, yenge vo, ondan sonra abla, enişte, çocuklar. Pêrna rê selamî kena. Pepo, pepo. Aha, Allah şima ra razî bo. Qedey? Aha, qedey. Enişte, abla, yenge, teyze, dayı, oğlu. Herkese. Ya şimdi ma nika televîzyon pêro seyr kenê, nê? Na programa ma pêro şina îna rê. Ê de mi ra vajê ke ez şima to hevin rê riştî, hevin rê çinê riştî diye. Ez hanê vajî, evet, heyecan o ama henda heyecan dîl nêbeno yani. Ha, nêbeno. Nika ma pêro rê xo de dest ko selamê xo vame, her zarê pêro Tirkîye rê selamê xo rusneme waye. Xatir ve to. Ay, xatir ve to. Xatir ve to.